Сашка муж сидів круті сам. Смуток великий несе, свою біду теж. Зазрак став би дідіміти, поздравить мобіж. Ніч в зацвіші на світі веру не, а коли даш пар людний бій. Не цим жадне дари, не дуже ніч мать, і багурок зазрак мали, не біду справать. Не цим жадне дари, не дуже ніч мать, і багурок зазрак мали. Нашими гудобниками. Доволте мне, аби сам вас привітала мене из Základnej školy a Základnej umeleckej školy в тенто предвяночный програм а зажал вам приемный гудобный зажиток.
Takáčová zahrala vám Schubert, od Schuberta serenádu. Teraz sa vám predstaví Reinhold Benko, ktorý vám zahrá úryvok z opery Phantom od Webera a následne tiež z muzikálu Romeo a Julia. Thank you.
Ďakujem.